ицон ахара. Аицәыцәны сыгәра иҭаччон, изашәҳәозеи сгәы ахәара. Ишәаҳәоит сгитара, ора рира, абас ахьӡуп раԥхьаӡа акәны иҭыҵыз аҵарауаҩ, аҭоурыхтә наукақәа рдоктор, Аԥсуа ҭҵааратә институт археологиа аҟәша аиҳабы Игор Ҵнариа иаԥҵамҭақәа реизга. Уи еиднакылеит 22-шәа, урҭ реизгарагьы аамҭа рацәа аҭаххеит, аха зегь акоуп аҵыхәтәан инагӡахеит автор игәҭакы. Иара иоуит алшара анотақәа рыцҵаны иаԥҵоу иажәақәа реизга амузыка адунеиахь ацәыргараз. Араҟа анотақәа рыцҵаны ианҵоу ашәақәа зегь раԥхьаӡа иргыланы изызку аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа ҿарацәа, авокалтә-инструментальтә коллективқәа, иара убас нас ашәаҳәара бзиа избо зегь роуп. 50-тәи ашықәсқәа инадыркны, иахьатәи аамҭа аҟынӡа, даҽакала иуҳәозар, ҳҵарауаҩ, ҳашәаԥҵаҩ иԥсҭазаара аиҳарак. Ашәаԥҵамҭақәа реизга иагәылалеит автор ихатәқәа реиԥш егьырҭ авторцәа ражәеинраалақәагьы. Автор агитара рҳәареи ашәаҳәареи дрызҟазоуп даныстудентыз инаркны. Аизга аҟынтәи иуԥыло усҟантәи аамҭазы иаԥиҵоз ашәақәа роуп. Игор Ҵнариа иашәақәа дрыхцәажәо иҳәоит, урҭ зегьы еиԥшны дшырзыҟоу, хаҭала ашәак шизалымхуа, избанзар, урҭ зегьы аамҭа иациз, доусы ацәанырра изҭо шәақәоуп, иҳәоит иара. Сара исҭахыз еиҳараӡакгьы ҳауаажәлар, значит, зырлахҿыхша, абзиабара рылазҵаша, аԥшӡара, амҩа ԥшӡа иқәызҵаша ҳәа абас сазхәыцлон абри шаҟаз. Ажәақәеи амузыкеи реинраалара иазҟазоу ашәаԥҵамҭақәа реизга автор иреиӷьу илирикатә шәақәа рахь иԥхьаӡоуп «Бабаҟоу», «Абаҳчаҿ», «Бышҟа сдәықәлеит», «Изӡаӡом». Урҭ рахьтә ирацәоуп ажәлар зегьы еицырдыруа шәақәаны иҟалахьаз. Анотақәа рыцҵаны иаԥҵоу ашәақәа рызкуп аԥсуа шәаҳәаҩцәеи анагӡаҩцәеи реиԥш баша ашәақәа рызҿлымҳау азыӡырҩцәагьы. Абжьы иацуҵар ажәақәа. Уи рыҩбагьы еимоуп. Ажәақәагьы иҩуеит, амелодиагьы иҩуеит, зегь рыла убас анцәа дишаны дыҟоуп. Абри уникальный человек ҳәа аӡәы дыҟазар, убри иара идаҳҵар ҟалоит. Автор ирҿиамҭақәа рҿы аԥсуа шәақәа ирыҵоу атрадициақәа мырӡкәа иааигеит, уи аԥсабара иаҳамҭаны илоу амузыкатә ҟыбаҩ ахәылԥаз аҿы еизаз ргәалаҟазаара шьҭнахуан. Иҳәатәуп ашәҟәы аҭыжьреи уи аӡыргареи рҿы аџьабаа дызбалаз шракәу Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә нхы ахьчареи рминистрра. Иаҳзеиҭеиҳәеит ишимоу абас агәҭакы, иашәақәа зну ашәҟәы аҭыжьра. Ҳалацәажәо ҳаналага, иаҳбеит ара, аиашазы, иара ишаҳтәыз, ишитәызгьы ҳгәы иаанагомызт убриаҟара ажәлар нас ирылаҵәаны аибашьра аамҭазы, аибашьра ашьҭахь абриаҟара иргәаԥханы ирҳәоз ашәақәа авторс дышрымаз Игор Иван-иԥа. Убри аҟнытә ара акультура аминистрра иалшаз зынӡа имаҷуп, абри ижәбо ашәҟәы аҭыжьроуп. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, ари иара автор иҩымҭақәа рӡыргарадагьы, иара амузыка аҭынха ахьчара, аиқәырхара иахәап. Ашәаԥҵамҭақәа реизга шьҭарнахыс ицхыраагӡахоит амузыкатә ҵараиурҭақәа рзы. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.